Ricky. O, fan fi. Sori. Croeso cynnes i chi gyd i'n gwasanaeth i bore yma. Mae'n braf bod yma. Braf bod yma i gael cyfle i addoli'r arglwydd hefo'n gilydd ac i ofyn iddo fo siarad efo ni, ofyn iddo fo fod ar waith, dangos i ras a'i gariad teg ato ni ymherson hyfryd Iesu Grist. Fel gwelwch chi, da ni'n mynd i barhau yn yr un benod ag oeddan ni wsos dwytha, felly part 2 da ni'n gael heddiw. Ag wsos dwytha, mi oeddan ni'n canolbwyntio ar yr adnodau yma, lle oedd yr arglwydd Iesu yn dweud, my fi yw'r atgyfodiad ar bywyd, pwy bynnag sy'n credu yno fi, iddo farw, fe fydd byw. A phob un sy'n byw ac yn credu yno fi, ni bydd marw byth. Felly, yn yr adnodau yma, da ni'n gweld Iesu'n deud rhywbeth arbennig amdano fo ei hun, ond mae'n mynd ymhellach achos mae o hefyd yn deud, a mae yna ganlyniadau arbennig i unrhyw un sy'n credu yno i oherwydd pwy ydy Iesu. Ac wrth i ni fod yn meddwl am yr un benod bore yma, da ni'n mynd i fod yn gweddio bod yr ysbryd glân yn helpu ni i weld pa mor rhyfeddol ydy person Iesu Grist ac i feddwl be mae hynny'n olygu i ni sydd yn credu. Y cysur, y gobaith mae o'n i roed i ni oherwydd pwy di Iesu a be mae o di wneud. Ac ar sail hynny, da ni'n ifoli fo yn ddiolchgar, yn ddisgwylgar, yn gofyn y byddwn ni'n tyfu i'w adnabod o a'i garu fo yn fwy. Felly, da ni'n mynd i fod yn canu i ddechrau. Dewch bobl Crist, cyfododd ef, ac oherwydd bod Crist yn fyw, da ni'n gallu canu mawl i'n brenin byw, yn gor fe seiniwn gan o glod, i'n harglwydd ni am Dyw. Lan o'r ddeiar las i'r nefoedd wen, codwn ein hedrychiad fri, ei freichiau sydd yn estyn mas, i'n cynorthwyo ni. Cyn i ni gychwyn canu, dwch ni weddio fo'n gilydd. O arglwydd ein Dyw, da ni yn plygu o dy flaen di. Bore yma'n diolch eto am fora braf i ddod yma hefo'n gilydd yn enw Iesu Grist, i daddoli di, i blygu ac i gydnabod mai ti ydy'n harglwydd a'n gwaredwr ni. Da ni wrth ddod felly'n gofyn y byddi di'n cyfarfod â ni mewn ffordd arbennig. Rho glustiau ni i wrando, rho galona parod i ymateb i'r arglwydd Iesu a'i waith, a'i ras, a'i gariad o, a'r hyn mae dair di yn dysgu ni amdana ti, yn dad, mab ac ysbryd glân. Felly arglwydd, maddau ni bob pechod a bai, bendithia ni plis, wrth i ni gyflwyno'r gwasanaeth yma a'r ysgol Sul yn nes ymlaen, i gyd i dofal di yn gofyn gnad o waith clod Iesu Grist. Amen. Dydwch i ni ganu hefo'n gilydd. Dewch bobl Crist, cyfododd ef. Amen.
Wel, cyn i ni ganu yr emyn nesaf, mae'r emyn nesaf'n seiliedig ar atab enwog o gwestiwn yn Catechism Heidelberg. A dwi'n siŵr bod fi wedi rhannu hwn efo chi o'r blaen, ond mae o'n cyd-fynd yn daclus hefo yn thema ni, yn edrych ar Iesu yr atgyfodiad ar bywyd, a sut mae hynny wedi dangos ei hun y mywyd Lazarus. Mi gafodd Catechism Heidelberg ei sgwennu'n Ewrop yn 1563, dwi'n meddwl, ond dyma i chi atab llawn, be ydy'r unig gysur i ni fel Cristnogion mewn bywyd ac mewn marwolaeth. A dyma'r atab. Beth yw'r unig gysur mewn bywyd a marwolaeth? Nad fy eiddo fy hun wyf, ond eiddo fy ngwaredwr ffyddlon Iesu Grist. Yn gorff ac enaid, mewn bywyd ac mewn marwolaeth. Yr hwn sydd wedi talu'n llawn am fy holl bechodau a'i werthfawr waed, ac wedi fy rhyddhau o holl rym y diafol. Yr hwn hefyd sydd yn fy nghadw yn y fath fodd fel na all heb ewyllus fy nhad nefol yr un blewyn gwympo oddi ar fy mhen. Yn wir bod yn rhaid i bob peth gydweithio fy iachawdwriaeth, ac felly, trwy ei ysbryd glân, mae hefyd yn fy sicrhau o fywyd tragwyddol, ac fy ngwneud yn wirioneddol ewyllysgar a pharod o hyn ymlaen i fyw iddo ef. Swn i'n gofyn i chi, be ydych unig gysur chi mewn bywyd a marwolaeth? Tybed sut fysa chi'n atab? Ella ddim mor amleiriog â hynna. Ond mae'n gwneud i ni feddwl am gwestiynau mawr bywyd, yn dydi? A mae'r Beibl yn annog ni i feddwl am y pethau yma, ac i feddwl amdanyn nhw yng ngoleuni yr arglwydd Iesu Grist. Ac ydyn ni wedi ymddiried yn hunain i'r arglwydd Iesu Grist. Ac ar sail yr ateb yma, mae'r gan da ni am ei chanu rwan. Pa obaith sydd i ni drwy'n hoes, dim ond Crist, Crist a'i groes. Beth yw ein hunig hyder mawr? Eiddo ef yw'n henaid nawr. Pwy ddeil ein dyddiau yn ei law? Beth ddaw heb law pan ddwed y gair? A beth am ceidw i'r dydd a ddaw, gwir gariad Crist, ef yw ein craig. Be bynnag da ni'n mynd trwyddo fo, be bynnag sydd yn dod yn bywydau ni, nad ydyn ni'n gwybod amdano fo eto yng Nghrist. Da ni'n ddiogel a mae yna gysur i ni oherwydd i fod o wedi concro marwolaeth ar ran i bobl. O can haleliwia, di ball yw ein gobaith. O can haleliwia, yn oes oesoedd addef wnawn, gobaith dyn yw Crist a'i groes. Dwch ni godi i ganu mewn gilydd.
Arglwydd, helpan calonna ni i ganu Hallelujah ac i dyfoli di oherwydd y bedd gwag, oherwydd y gobaith bywiol sydd na i ni sydd yn credu yn yr arglwydd Iesu. Arglwydd, ti'n gwybod mor hawdd ydy hi ni i deimlo'n ddigalon, mor hawdd ydy hi ni pan mae profiadau anodd bywyd yn dod i'n rhan ni, i deimlo fel bod ni'n baglu, bod yn ffydd ni'n gwanhau, trwy dysbryd, rho olwg newydd i ni ar fawredd Iesu Grist, a'r ei dosturu fo i ni praidd y bugail mawr yn yn hangen. Arglwydd, derbyn di y clod a'r mawl yr wyt ti'n ei heiddi. Mwyn Iesu Grist. Amen. Nodwch ni droi at y cyhoeddiadau. Da ni wedi gario ymlaen hefo'n astudiaethau trwy lyfr Exodus. Exodus 36, da ni wedi cyrraedd erbyn hyn. Byddwn ni'n cyfarfod am 6 yn y siop heno ac ar Zoom. Yna cyfarfod gweddi... Be nes i ddweud? Exodus 34 am 6. Da iawn. Da iawn chi am wrando'n astud. Exodus 34 am 6 o gloch. Rhyfedd bod am hawl pwynt i'n iawn, digwyr. Wedyn, cyfarfod gweddi nos Ferchar yn hyd Dafydd y Gwenan am 6:30 wedi 7. Yna dysadwn nesaf, mae'r encil haf ym Mryn y Groes. Os na rhain chi sy'n bwriadu dod a heb roed eich enwau i fi, gnewch heddiw, plis, i wneud siŵr bod yna le neu'n bwysicach bod yna fwyd ar gael ar eich cyfer chi. Mae hwnna bora dysadwn nesaf. Ac yna bora dy Sul nesaf, dim Ysgol Sul Uwchradd. Mae Ysgol Sul Uwchradd wedi cychwyn i gwyliau ha heddiw. Maen nhw wedi cael i Ysgol Sul Uwchradd ola tan mis Medi. Ond mae gan Ysgol Sul Cynradd un Ysgol Sul arall dy Sul nesaf. A wedyn fyddwch chi'n cael gwyliau ha hefyd. A wedyn yma eto am 9:10 ar gyfer gwasanaeth Cymun a astudiaeth yn y siop hefyd. A gan bod ni wedi dod i ddiwedd yn tymor clybiau plant ieuenctid ni, ag Ysgol Sul, mae'n le addas i fi ddiolch fawr iawn i'r athrawon ac i'r gwirfoddolwyr sydd wedi helpu ar draws y flwyddyn i gyd mewn gwahanol ffyrdd. Gobeithio gewch chi fwynhau y seibiant. A diolch i chi hefyd sydd wedi cyfrannu a gweddio achos mae'r gwaith yn llwyr ddibynnol ar yn gweddia ni bod Duw yn defnyddio'r cyfleoedd da ni'n gael i agor y gair, i sôn am Iesu Grist efo'r plant ar ieuenctid a bod o'n gwneud i waith yn eu calonna nhw. Felly diolch fawr iawn i chi am hynny gyd. A diolch i bawb am nos Wener, y daith gerdded. A mae Debs am fod ymlaen i rannu chydig bach hefo ni am y daith gerdded. Diolch, Debs. Sy'n rhai ddim yn gwybod, ni'n mynd nos Wener am daith gerdded fyny i Marchlin Mawr, sef jyst tu ôl i Deiniolan. I godi arian tuag at yr ysgol yn Nwyran India. Mae gennym ni cysylltiadau trwy Bajuta sydd yn dod yma unwaith y flwyddyn o India. Ac yn benodol i godi arian at pwmp dŵr ar gyfer yr ysgol fydd yn helpu gyda ansawdd y dŵr ar gyfer y plant yn yr ysgol. Nathon ni gosod targed o 1,500 yn hunain, a dyn ni wedi mynd dros y targed yna. Ni jyst yn edrych nawr, the latest, 1,720 ar Just Giving, a mae yna mwy dwi'n meddwl wedi dod yn syth mewn i yr eglwys hefyd. Felly mae hwnna'n gret, a mae'n golygu, dwi'n meddwl mae rhai o'r plant eisiau peth o'r arian ychwanegol yna cael ei gwario ar siocled i'r blant yn yr ysgol, achos maen nhw wedi clywed bod y plant ysgol dim ond yn cael siocled unwaith y flwyddyn, felly maen nhw eisiau bod peth o'r arian yna mynd falle at treat i'r plant hefyd yn ogystal ar y pwmp dŵr. Felly, jyst eisiau dweud diolch yn fawr, really, am cefnogi'r daith trwy rhai ohonoch chi'n dod a rhai ohonoch chi yn rhoi arian. Dyn ni wedi cael lot o gyfraniadau hefyd gen pobl o tu allan i'r eglwys, sef cysylltiadau trwy y bobl ifanc a'r plant sy'n dod i'r clybiau o tu allan i'r eglwys. Felly hefyd yn gweddio bydd hynny yn cyfle arall i ni falle estyn allan a
rannu yr gobeith, y reswm am y gobeith sydd gyda ni, felly achos mae'r safle gwe, yr elusen yn glir iawn ynglyn â'r ffaith bod nhw eisiau rannu cariad Iesu Grist gyda'r plant yma, felly ni'n gweddio falle bod yna cyfleoedd yna hefyd i rannu. Pam dyn ni eisiau gwneud y pethau da yma, ultimately achos bod Iesu wedi bod mor dda i ni. Felly, diolch yn fawr am yr cefnogaeth. Diolch yn fawr iawn. A diolch i Debs hefyd am y gwaith trefnu ar gyfer gwneud hyn yn bosib. I chi gael blas bach, mae gennym ni fideo fer sydd gobeithio yn mynd i weithio. Jyst i brofi, wneud Photoshop oedd y llun, na gawn i chi feddwl. Na, ni eisiau mwy o hwnna. Da ni'n mynd i droi at yn darlleniad bore yma, ailafel yn yr hanes o Ioan pennod 11, a mae Bethan am ddod mlaen i ddarllen i ni o'r gair. Diolch. Ddigwyddodd yno, cafodd Iesu fod Lazarus eisoes yn ei fedd ers 4 diwrnod. Roedd Bethania yn ynol Jerusalem, rhyw 3 kilometr oddi yno. Ac roedd llawer o'r Iddewon wedi dod at Martha a Mair i'w cysuro ar golli ei brawd. Pan glywodd Martha fod Iesu'n dod aeth i'w gyfarfod, ond eisteddodd Mair yn y tŷ. Dywedodd Martha wrth Iesu, "Pe buas i ti yma, sef, ni buasef fy mrawd wedi marw." A hyd yn oed yn awr, mi o'n y rhydd dew i ti beth bynnag o fyny ganddo. Dywedodd Iesu wrthi, "Fe atgyfodad y frawd." Mi o'n meddai Martha wrtho, y bydd yn atgyfodi yn yr atgyfodiad ar y byd olaf. Dywedodd Iesu wrthi, "Na fi yw'r atgyfodiad ar bywyd. Pwy bynnag sy'n credu yno fi, iddo farw, fe fydd byw. A phob un sy'n byw ac yn credu yno fi, ni bydd marw byth. A wyt ti'n credu hyn? Ydw arglwydd, atebodd hithau. Yr wyf fi'n credu mai tydi yw'r Meseia, mab Duw, yr un sy'n dod i'r byd. Wedi iddi ddeud hyn, aeth ymaith a galw ei chwaer Mair a deud wrthi o'r neilltu, "Yn yr athro wedi cyrraedd ac mae am dy weld." Pan glywodd Mair hyn, cododd ar y frys a mynd ato ef. Nid oedd Iesu wedi dod i mewn i'r pentref eto, ond roedd yn dal yn y fan lle roedd Martha wedi gyfarfod. Pan welodd yr Iddewon a oedd gyda hi'n y tŷ yn ei chysuro, fod Mair wedi codi ar frys a mynd allan, eithant ar ei hôl gan dybio ei bod hi'n mynd at y bedd i wylo yno. A phan ddaeth Mair i'r fan lle roedd Iesu a'i weld, syrthiodd wrth ei draed ac meddai wrtho, "Pe buasai ti yma, ser, ni buasai fy mrawd wedi marw." Wrth ei gweld hi'n wylo a'r Iddewon oedd wedi dod gyda hi chwithau'n wylo, cynhyrfwyd ysbryd Iesu gan deimlad dwys. "Ble rydych wedi ei roi orwedd?" gofynodd. "Ti di weld, ser," meddant wrtho. Torodd Iesu i wylo. Yna dywedodd yr Iddewon, "Gwelwch gymaint yr oedd yn ei garu ef." Ond dywedodd rhai ohonynt, "Ond ni allai hwn, a agorodd lygaid y dall, gadw'r dyn yma hefyd rhag marw." Dan deimlad dwys drachefn, daeth Iesu at y bedd. Ogof ydoedd, a maen yn gorwedd ar ei thraws. "Symudwch y maen," meddai Iesu. A dyma Martha, chwaer y dyn oedd wedi marw, yn deud wrtho, "Erbyn hyn, ser, mae'n drewi, mae yna ers 4 diwrnod." Ond i ddywedais wrthynt, meddai Iesu wrthi, y cait weld gogoniant Duw, dim ond y ti gredu. Felly symud asant y maen, chododd Iesu ei lygaid i fyny a dweud, "O Dad, rwy'n diolch i ti am wrando arnaf. Roedden ni'n gwybod dy fod bob amser yn gwrando arnaf. Ond dywedais hyn o achos o dyrfa sy'n sefyll o gwmpas, mwyn iddynt gredu mai tydi am hanfonod." Ac wedi dweud hyn, gwaeddodd a llais uchel, "Lazarus, terd allan." Daeth y dyn a fu farw allan, a'i draed a'i ddwylo wedi rhwymo a lluneinia, a chadach am ei wyneb. Dywedodd Iesu wrthynt, "Datodwch ei rwymau, a gadewch iddo fynd."
Diolch yn iawn, Bethan. Blant, mae gen i gwiz bach i chi. Oes. Ac mae o'n gwiz lle dwi'n fodlon cael fy nghywiro gan arbenigwyr yn y stafell. Ond dwi eisiau i chi helpu fi i feddwl am gerddorfa, a dwi eisiau i chi feddwl pa un i ddechrau ydy yr offeryn mwyaf mewn cerddorfa. Daniel? Double bass. Da iawn. Da iawn chdi. Felly, at y cywir yma yna, be ydy yr offeryn lleia mewn cerddorfa? A dwi ddim yn cyfri y pethau percussion a mae gen nhw 100,000 o bethau bach yn gwneud synnau gwahanol. Be ydy'r offeryn lleia yn y gerddorfa? Lleia? Ie, mae hwnna yn beth nes i ddeud, ddim yn cyfri, achos mae yna 100,000 o fel bethau bach, mae percussion yn chwarae. Daniel? Agos? Recorder, dwi'n gwybod os oes yna recorder yma. Piccolo. Dyna, gewch chi'n hywiro fi, arbenigwyr, ond dyna oedd y we yn ddeitha fi bore yma. Meddylwch, mae un yn fwy na'r person, a mae'r llall yn fyr. Ond dwi'n mynd i siarad mwy am y gerddorfa, ond dwi eisiau ni feddwl am y Beibl. Mae'r Beibl yn lyfr mawr, hefo 66 o lyfrau, a mwyn i ni allu ffeindio pethau yn y Beibl yn handi, mae pobl dros y canrifoedd wedi ychwanegu penodau ac adnodau, fel bod ni'n gallu gwybod pa ran o'r llyfr mawr yma da ni'n sôn amdano fo. Penodau ydy'r rhifau mawr yn y Beibl, fel hwnna, penod 11, ac adnodau ydy y rhifau bach. Wata. Tybed ydych chi'n gwybod be ydy'r, da ni wedi sôn am yr offeryn lleia yn y gerddorfa, os na rhywun yna chi'n gwybod pa un ydy'r benod fyra yn y Beibl? Na i helpu chi. Mae o yn llyfr y Salma. Ne? Wel, mae yna ffyrdd gwahanol o fesur hyn, achos wrth gwrs, mae y Beibl wedi cael ei gyfieithu lot o ieithoedd. Ond, mae'n debyg na y benod fwyaf byr yn y Beibl ydy Salm 117. A dyma faint o eiriau sy'n am Salm 117. Be am i ni ddarllen yr salm yma hefo'n gilydd. Molwch yr arglwydd, chi genhedloedd i gyd. Canwch fawl iddo, holl bobloedd y byd. Mae ei gariad tuag ato ni mor fawr, mae'r arglwydd bob amser yn ffyddlon. Hallelujah. Ond hwnna ydy, yn ôl rhai, benod fyra yn y Beibl. Be am yr adnod fyra yn y Beibl? Na i fod yn glen, na i roi cliw i chi. Oedd hi yn darlleniad ni bore yma. Ioan, 11. Dwi'n sgwini fel awr. Ioan 11, adnod 35. Yr adnod yn deud, Beibl.net ar y top, roedd Iesu yn ei ddagrau, neu'r hen gyfieithiad, Iesu a wylodd. Mae'n debyg yn y Groeg, dim ond 3 gair ydi o. A pan ydych chi'n meddwl am y benod fyra a'r adnod fyra, maen nhw'n deud rhywbeth pwysig iawn. Un yn deud bod Duw yn heiddi cael ei foli gan y byd i gyd, ond bod o'n caru i bobl, a bod o bob amser yn ffyddlon, yn cadw at ei air. Ac yn fama, da ni'n gweld rhywbeth arbennig am yr arglwydd Iesu Grist, yr un sydd wedi dod i ddangos bod Duw yn ffyddlon ac i'n hachub ni pobl o bob cenedl, llwyth ac iaith. Mae o'n deud wrthon ni bod Iesu Grist, yr achubwr, Duw ac yn ddyn, hefyd wedi crio. A mae yna rhywbeth arbennig iawn yn hynny. Achos weithiau, pan da ni'n crio neu pan da ni'n teimlo'n drist, yn gallu teimlo'n wan, ac yn meddwl, sut da ni'n mynd i allu wynebu'r sefyllfaoedd yma? Bod Iesu Grist yn dduw,
eto oedd o yn crio pan oedd o'n gweld pobl mewn angen. Felly mae yna rhywbeth hyfryd i ni weld bod Duw yn yn achub ni trwy Iesu Grist, ond eto mae o'n cydymdeimlo hefo ni pan ydyn ni'n drist, pan ydyn ni'n stryglo, pan ydyn ni'n wan, a bod o'i hun wedi crio. Mae'n help i ni gofio am Iesu Grist bod o wedi yn achub ni ar y groes, ond eto bod o isio i ni ddod ato fo hyd yn oed yn gwendid. A mae hon yn adnod enwog yn llythyr Hebreaid. Mae Iesu'n archoffeiriad. Wel, ydych chi'n gwybod pan ydych chi'n ysgol, a mae yna rwy'n o'ch dosbarth chi'n gorfod mynd ar eich rhan chi i gyngor ysgol, neu rhywbeth cynrychioli chi. Dyna be mae gair archoffeiriad yn olygu. Iesu di'r offeiriad sydd yn cynrychioli ni fel pobl hefo Duw yn y nefoedd. Ond mae o'n archoffeiriad sy'n deall yn iawn pa mor wan ydyn ni. Mae o wedi cael ei demtio yn union yr un fath â ni, ond heb bechu o gwbl. Ac felly meddyliwch hyfryd ydy gwybod, dydy Iesu ddim yn disgwyl i ni fod yn berffaith ac yn mynd o gwmpas fel superhero sef ddim byd yn effeithio ni o gwbl. Hyd yn oed os ydyn ni'n drist, hyd yn oed os ydyn ni'n crio, da ni'n gallu troi at Iesu, a mae o'n adnabod ni'n iawn. A mae be mae o wedi wneud drosto ni'n golygu gallwn ni droi ato fo a trystio yn fo, hyd yn oed ar yn munudau mwyaf gwan, hyd yn oed pan da ni'n torri'n calon. Dyna'r fath o achubwr ydy Iesu Grist i ni. A dyna da ni'n mynd i glywed mwy amdano fo yn ystod gweddill y gwasanaeth. Na i weddio, a wedyn da ni'n mynd i ganu 2 gân efo'n gilydd, a wedyn gyrwch chi fynd trwodd i'r ysgol Sul ar ddiwedd yr ail. Ond dwch ni weddio i ddechrau. O arglwydd ein Duw, da ni diolch i ti bod air di yn ddigonol i ni wybod pwy wyt ti yn dad, mab ac ysbryd glân, clywed a cael yn atgoffa am dy ffyddlondeb di, dy gariad di, a sylweddoli bod yr arglwydd Iesu yr un sydd wedi dod mwyn yn hachub ni, mwyn dod i gydymdeimlo'n llwyr a ni yn gwendid, ond eto yr un sydd wedi byw y bywyd perffaith hwnnw drosom ni. Yn wynebu temtasiynau, ond ddim yn ildio iddyn nhw, ac yn bod yn ifydd hyd farwolaeth ar y groes drosom ni, mwyn i ni gael dod yn ffrindiau'n blant i ti am byth. O arglwydd, derbyn yn clod a'n mawl ni, bendithia ni wrth i ni feddwl mwy yma, ac wrth i'r plant fydd trwodd i'r ysgol Sul, siarad yn rymus i mewn i'w bywydau nhw. A helpa ni i ymddiried yno ti arglwydd Iesu. Yr archoffeiriad mawr sydd wedi mynd o'n blaen ni, ac sydd yn gweddio drosta ni yn y nefoedd heddiw. Derbyn yn clod ni felly, a parhau i symud yn plith ni trwy dysbryd, wrth i ni ofyn hyn trwy Iesu Grist yn ceidwad. Amen. Felly, da ni'n mynd i ganu yn gyntaf. Dyma Feibl Annwyl Iesu, dyma rodd dy heilaw Duw. Dengys hwn y ffordd i farw, dengys hwn y ffordd i fyw. Dengys hwn y golled erchyll gafwyd draw yn Eden drist. Dengys hwn y ffordd i'r bywyd drwy adnabod Iesu Grist. Ac yna mi fyddwn ni'n canu yr ail emyn hon. Ond dwch ni foli'r arglwydd efo'n gilydd.
Dwch ni weddio fo gilydd. O Dduwyn Tad, da ni'n diolch i ti yn yr arglwydd Iesu bod ni'n cael dod i adnabod awdur y greadigaeth. Bod ni'n cael dod i brofi dy gariad tragwyddol di. Bod ni'n cael dod i etifeddu teyrnas nef, profi maddeuant y cyfan nad ydyn ni'n ei heiddi, ond y cyfan yn dod i ni ymherson hyfryd Iesu Grist trwy dy ras di. A da ni am dy ganmol di. Arglwydd, da ni am ddyrchafu enw'n gwaredwr, da ni am ddyheu bod dysbryd di ar waith yn plith ni. A da ni'n gofyn, Arglwydd, ar i ti gyffwrdd a'n calonna ni. Ar i ti siapio'n meddylia ni i fyw yn dibynnu o ddydd i ddydd ar Grist a'i groes. I lawenhau hyd yn oed mewn amgylchiadau anodd bod gynnon ni waredwr cyflawn y gallwn ni ymddiried yn llwyr iddo fo. Ymddiried yn hunin iddo fo mewn bywyd ac yn wynebu marwolaeth. Diolch. Diolch am y gofal rhyfeddol yna sgyn ti dros y bobl. A diolch dy fod ti yn dduw sanctaidd, Duw sydd yn casau pechod, a bod Crist wedi dod i ddelio â hynny, unwaith am byth. Bod yr arglwydd Iesu nid yn unig wedi talu'r pris drosom ni ar y groes, ond bod o wedi concro yn gelyn mawr ni wrth godi'n fyw o'r bedd hefyd. Arglwydd Iesu, da ni'n dyheu am brofi mwy o dy ddylanwad di yn bywyda ni. I ni fod yn cerdded hefo ti, yn byw yn bywyda, yn sychedu am gael dy gwmni di, gael dy adnabod di, gael gorffwyso yno ti ddydd ar ôl dydd. A ni di faddau ni pan ydyn ni yn ymddiried mewn gymaint o bethau eraill. Yn ffeindio pethau digon di-nod i roed cysur i ni'n hytrach na troi ata ti mewn gweddi. Troi ata ti yn yr sefyllfaoedd dirdynol hynny. Da ni yn gweddio felly fel ag yr oedd yr apostol Paul yn gweddio am Gristnogion Ephesus. Neu di roi i ni adnabyddiaeth ohono ti. Nid i roi i ni'r ysbryd sy'n rhoi doethineb a datguddiad, neu di o leio llygad yn clona ni. Mwyn i ni wybod be di'r gobaith, be di cyfoeth y gogoniant sydd yn yr etifeddiaeth sy'n dod i ni hefo'r saint. A be di arithrol fawredd y gallu sydd gen ti ar yn cyfer ni yn Iesu Grist. Bendithia y plant, yr ieuenctid, a diolch i ti bod ni wedi cael dros y tymor yma yr amser hefo nhw i agor dair di. Da ni'n gweddio byddi di'n gwneud gwaith yn ei bywyda nhw heddiw, ac yn enwedig, da ni'n meddwl am y gwersylloedd a'r cynadleddau dros yr ha. O ysbryd, eneinia y dysgu, y gwrando, y myfyrio, ac wrthroi ni weddia am y plant a'r bobl ifanc fel ac ydyn ni'n gweddio am yn gilydd wrth i dymor y gwyliau ddod yn nes. Arglwydd, da ni isio gorffwyso, ond dysga ni sut mae gorffwyso yno ti. Erbyn yn clod anmawl ni, trigar ha wrtha ni, a garwain ni rwan wrth i ni wrando ar dair di. Achos bod ni'n gofyn hyn i gyd, yn enw ac trwy heiddiant sy'n harglwydd Iesu Grist. Amen.
Wel, mae yna rhai disgrifiadau sy'n cael ei defnyddio mor aml nes maen nhw y teip o bethau lle da chi wrth i clywed nhw'n mynd, hyn eto. Enghraifft, mi glywch chi yn aml mewn byd chwaraeon, pan mae yna gyfweld chwaraewyr neu hyfforddwyr, mae'r gêm yna wedi bod fel rhyw fath o emotional rollercoaster. Ydych chi clywed y term yna? Da chi'n gallu ddeall o, mae yna fyny a lawr, mae yna meddwl bod chi'n mynd i lwyddo, mae yna meddwl bod pob peth ar ben. Dwi'n meddwl bod emotional rollercoaster yn ddisgrifiad da pan da ni'n meddwl am beth sy'n digwydd yn Ioan pennod 11. Ond da ni wedi clywed yr hanes i gyd wsos yma, nathon ni glywed cychwyn y bennod yn cael ei darllen yr wsnos dwytha yndo. Ond dychmygwch sut mae'r bobl da ni'n clywed amdanyn nhw yn Ioan 11 yn teimlo. Mae yna bryder, yn does? Mae yna deulu yna hefo brawd sydd yn sal, ddifrifol wael, felly mae yna gynnu nhw, mae nhw'n poeni amdano fo. Mae yna obaith, yn does? Mae yna fynd at Iesu Grist a gofyn iddo fo, mae dy ffrind di'n sal, elli di wneud rhywbeth amdano fo. Mae yna ddryswch. Pam dydy Iesu Grist ddim yn syth, pan mae o'n clywed y newyddion bod Lazarus yn sal, yn mynd i'w iachau o, achos da ni wedi clywed sawl gwaith yn Efengyl Ioan bod Iesu ar gallu i iachau cleifion. Mae yna ddryswch. Mae Lazarus yn marw, mae yna Siom. Tasa ti di bod yma, Iesu, fysa fo'n di marw. A mae yna bron y cwestiwn sy'n hongian yn yr awyr, pam oeddech chi ddim yma? Yna mae yna dristwch difrifol, yn does? Sawl gwaith yn y darlleniad, da chi'n clywed am y bobl yma sydd wedi dod at Mair a Martha i alaru hefo nhw, felly da chi'n dychmygu bod na wylofain, bod na sŵn, crio, a mae'r arglwydd Iesu yn wylo. Ond nid yn unig da ni'n clywed bod yr arglwydd Iesu yn wylo, da ni'n clywed bod yna fo ymatab emosiynol gwahanol i dim ond tristwch. Fyddwn ni'n edrych ar hynny yn nes ymlaen. Ac yna da ni'n gorffan wrth gwrs efo rhyfeddod. Bod y dyn yma oedd wedi marw ac oedd wedi bod yn y bedd am 4 diwrnod yn ôl yn fyw. Dychmygwch yr fyny a'r lawr. Yr meddwl mae pob peth yn mynd i fod yn iawn, o na dydy o ddim, mae o yn y bedd. A trwy'r cyfan, dwi eisiau i ni sylweddoli bod na fwy hyd yn oed na hynny i weld yn yr hanes yma, achos hwn ydy'r ola o'r arwyddion da ni wedi bod yn edrych arnyn nhw yn Efengyl Ioan dros yr wsnosa dwytha. Hwn ydy'r pinnacle, os liciwch chi, o'r arwyddion mae Iesu Grist wedi wneud sydd yn deud rhywbeth amdano fo ei hun. Be fwy fysa'r arglwydd Iesu'n gallu wneud na codi rhywun oedd yn farw yn ôl i fywyd. Ond yr eironi mawr ydy na, ar ôl yr arwydd syfrdanol yma, mae'r ffiws yn cael ei danio ar farwolaeth Iesu hun. Achos yn syth ar ôl i ni orffan y darlleniad, mae'r benod yn cario ymlaen, a da ni'n gweld ar ddiwedd yr hanes bod y Phariseaid yn cynllwynio i ladd Iesu achos bod o wedi atgyfodi Lazarus. Adnod 53 o'r benod, o'r diwrnod hwnnw felly gwnaethant gynllwyn i'w ladd ef. Iesu'n rhoi bywyd i rywun sydd wedi marw, a dyna di'r rheswm pan bod yr awdurdodau crefyddol yn dweud reit, mae hwn yn gorfod marw rwan. Y fath eironi. Da ni wedi edrych wsos dwytha ar ddatganiad Iesu Grist, my fi yw'r atgyfodiad ar bywyd. O efo hwnna fel cefndir, da ni'n mynd i edrych ar yr hanes cyfa bore yma, ac yn tynnu allan gwahanol elfennau sydd yn mynd i'n helpu ni i weld o'r newydd gobeithio, neu mewn ffordd newydd, pwy ydy Iesu Grist. Achos da chi'n cofio wsos dwytha, nes i ddeitha chi bod geiriau Iesu Grist, my fi yw'r atgyfodiad ar bywyd, a'r wyrth mae Iesu Grist wedi wneud fel yr two-stage authentication na da chi'n gael efo e-bost. 2 beth da chi'n gorfod wneud mwyn cadarnhau yr un peth.
na chi ydi o. Dyna yr union beth da ni'n weld yn y benod hon. Ond dewch i ni sylwi, i ddechrau, wrth fyfyrio a meddwl am y benod yma, y peth mwy amlwg ella, ydy bod ni'n gweld cysgod trist marwolaeth dros y cyfan. A da ni'n ei weld o yn yr ymatebion gwahanol, yn y crio, yn y dryswch, yn yr cwestiynu, ond da ni'n ei weld o ella'n fwyaf clir yn ymatab Iesu Grist ei hun. Wan, mae Iesu yn gwybod beth sy'n digwydd efo yma. Mae o a'i awdurdod dwyfol yn gallu deud wrth ei ddisgyblion, mae yna rhywbeth mwy yn mynd i ddod o fama na dim ond Lazarus yn marw. Ond serch hynny, mae o'n dal wrth weld galar, wrth weld bod Lazarus yn y bedd, yn ymatab yn gry iawn iawn. Adnodau 33 a 38, dwi'n meddwl bod nhw ar y PowerPoint gynnau, da ni'n gweld bod Iesu'n cael ei ddisgrifio fel un sydd yn cynhyrfu neu yn ddig. Un cyfieithiad Saesneg fysa, he was outraged in spirit and troubled. Mae gweld marwolaeth yn ysgwyd Iesu Grist. Na fo ydy'r atgyfodiad ar bywyd, mae ymatab o i farwolaeth yn ei symud o, yn ei ysgwyd o. Pam? Achos Iesu ydy'r gair oedd o'r dechreuad. Fo sydd wedi creu bywyd i bob un ohona ni. Fo ydy'r un sydd yn dymuno, fel da ni'n gweld yn Genesis, mae o'n creu yr holl greadigaeth a mae o'n dda. Ond mae pechod yn dod mewn, mae marwolaeth wedyn yn dinistrio cynllun Duw, ac felly mae Iesu yn dduw yn y cnawd wrth gwrs, yn gweld marwolaeth, ydy o ddim fel, wel, dyna ni. Mae pethau yma'n digwydd. Mae wedi cael ei ysgwyd, mae wedi cael ei gynhyrfu wrth weld marwolaeth mor amlwg yn mywyd, yn marwolaeth Lazarus, ond hefyd yn yr hyn mae o'n ei achosi i'r teulu yma mae o'n ei garu. Ac felly pan ydym ni fel Cristnogion yn meddwl am farwolaeth, tra mae'n byd secular ni'n deud, wel mae o'n digwydd, da ni jyst yn gorfod delio hefo ni, mae'r Beibl yn deud, ond mae o'n fwy na jyst rhywbeth sydd yn digwydd, mae o'n dragedy. Ac mae o'n dragedy sydd yn dod oherwydd pechod. Ac mae'r arglwydd Iesu trwy fywyd a'i farwolaeth ac atgyfodiad wedi dod i newid y tragedy difrifol yna sydd yn effeithio pawb o'r ddynoliaeth. Meddyliwch amdano fo fel hyn. Chybod, dwi'n yn siŵr os na un wedi bod, ond dychmygwch bod yna rhyw fath o waith celf cyhoeddus wedi cael ei wneud yng nghanol dre Bangor. A mae'n artist lleol wedi bod wrthi ac wedi gwneud y gampwaith yma, a mae yna seremoni fawr, a pawb yn dod ac yn dweud, waw, sbiwch, mae hwn yn hardd, mae hwn yn wych, mae hwn yn rhywbeth i ni ymfalchio yno fo. Ac ar ôl y seremoni, diwrnod wedyn, mae pawb yn mynd ac yn sbio yno fo, a mae yna rhywun di mynd a di peintio drosto fo graffiti. Mae yna siom, mae yna dristwch, mae yna ddicter, mae nhw wedi llygru y peth hyfryd yma. Wel, dyna be mae pechod wedi wneud i greadigaeth Duw, a dyna be ydi marwolaeth. Y llygru ar yr hyn yr oedd yr arglwydd wedi ei wneud. A dyna pam mae'r arglwydd Iesu yn ymatab yn y ffordd y mae o i farwolaeth. Ac i'r hyn sydd yn gysylltiedig â hanno fo, sef tristwch, a'r anghrediniaeth sydd o gwmpas hyn i gyd. Os dyma be mae Paul yn ddeud yn ei lythyr at y Rhufeiniaid, y mae pechod yn talu cyflog sef marwolaeth, ond rhoi yn rhad y mae Duw, rhoi bywyd tragwyddol yng Nghrist Iesu ein harglwydd. Mae ymatab Iesu i farwolaeth yn helpu ni i wybod pam bod marwolaeth yn ysgwyd ni gymaint fel pobl. Da ni'n colli anwyliaid neu ffrindiau, mae o'n rhywbeth da ni ddim yn gallu i reoli, gymaint sydd da ni wedi datblygu technoleg, mae o dal yn rhywbeth sydd allan o'n dwylo ni, a dewch i ni fod yn onast, mae o yn
Mae o'n torri ni lawr yn dydi. Yn y ffordd da ni'n gallu gwneud beth da ni eisiau gwneud a cael yr syniadau mawr yma, a'r breuddwydion mawr, a mae'r wolaeth yn dod ac yn dinistrio'r cyfan. Stori fawr y Beibl, y newyddion da, ydy bod gan Dduw atab i'r peth yma nad ydym ni'n gallu atab ar yn pen yn hunin. Ac yn Iesu Grist mae o wedi i gyflawni fo. A dyna sy'n golygu, bod Cristnogion yn marw, bod Cristnogion yn galaru, mae'n galar ni'n wahanol yn dydi. Achos da ni'n gwybod bod na obaith i ni gweitha marwolaeth yn Iesu Grist i hun. Yn ei lythyr at y Thessaloniaid, mae Paul yn deud bod Cristnogion yn galaru pan maen nhw yn colli pobl agos, ffrindiau iddyn nhw, teulu iddyn nhw, ond ydy Cristnogion ddim i alaru fel mae'r byd yn galaru. Pam? Achos da ni'n gwybod am y fuddigoliaeth mae Iesu Grist wedi ennill. Ac fel oedd Iesu'n deud yn yr adnod yna, 25-26, mae fi yw'r atgyfodiad ar bywyd. Pw bynnag sy'n credu yno fi, iddo farw, fe fydd byw. Ond da ni dal, tra da ni ar y ddeiar hon, da ni dal yn gorfod wynebu crafanga afiach marwolaeth yn dydyn. Yn amharu ac yn ymyrryd ar yn bywydau ni. Ond da ni'n troi at Iesu Grist pan ydyn ni yn teimlo golled yna, y dryswch yna, y tristwch. Mae gynnon ni un sydd yn deall yn iawn. Mae gynnon ni un sydd wedi ymateb yn amlwg iawn i y cysgod trist yma marwolaeth yn ei fwrw drost y greadigaeth a'n bywydau ni. Ond nid yn unig da ni'n gweld ymateb Iesu i farwolaeth, da ni'n gweld ymateb Iesu i'r teulu yma y mae o yn ei garu. Ac ar ôl meddwl am sut mae Iesu'n ymateb i farwolaeth, mae'n bwysig i ni sylwi ar y ffordd mae o'n ymateb i'r teulu yma. Sawl gwaith yn y benod, da ni'n gweld bod Iesu yn caru y teulu yma. Martha, Mair a Lazarus. Dydy o ddim yn detached. Dydy o ddim fel petai o'n deud, wel, maen nhw'n gorfod delio hefo hynna i gyd ar ben ei hun. Mae o'n mynd atyn nhw yn ei hangen. Wan, mae yna oedi, ond mae'r oedi yna'n bwrpasol achos mae o'n gwybod pam marwolaeth Lazarus i ddangos rhywbeth mwy i'r teulu bach yma ac i'r dyrfa sydd yna. Mae adnod 4, dwi'n meddwl, dydy? Dwi'n roed o lawr. Mae adnod 4 o Ioan 11 yn deud, pan gafodd y neges, medda Iesu, fydd marwolaeth ddim yn cael y gair olaf. Na. Pwrpas hyn ydy dangos mor wych ydy Duw, a bydd mab Duw yn cael ei anrhydeddu trwyddo hefyd. So ni'n synnu dim bod Martha a Mair, ac ella rhai o ddisgyblion Iesu Grist yn cwestiynu Iesu. Ac yn deud, wel, os ti'n gallu iachau, a ti ddim wedi mynd yn syth at Lazarus, ydy hynny'n dangos bod chdi ddim yn ei caru nhw? A dewch i ni fod yn onast, da ni weithiau, pan ydyn ni'n mynd trwy bethau anodd, mae hwnna'n amheuaeth sy'n codi ni. Os wyt ti ddim wedi helpu fi hefo'r broblem yma, dwi wedi gwneud rhywbeth yn derbyn di? Wyt ti'n yngharu fi llai rwan? Ac yn enwedig, ella os gynnon ni bobl, da ni'n ei caru, sydd yn wael, a da ni'n gweddio drostyn nhw, a dydy Duw ddim yn iachau, a mae'r bobl yna'n marw, mor hawdd ydy ni ofyn, ydy Iesu ddim yn caru ni? Ond mae'r benod yma fel petai hi'n esiampl o mae Iesu yn caru y teulu yma gweitha'r farwolaeth. Ac mae o'n ei caru nhw gymaint, mae o eisiau iddyn nhw weld rhywbeth mwy na dim ond mae Iesu'n gallu iachau, ac mae o. Mae o eisiau iddyn nhw weld mae Iesu'n gallu bod yn gysur ac yn obaith ac yn lawenydd iddyn nhw hyd yn oed mewn marwolaeth. A dyn nhw'n mynd i weld hynny petai Lazarus wedi cael ei iachau yn syth. Mae gynno fo'r fath gariad tuag at y teulu yma a tuag atom ni fel pobl, fel bod o am i'r hyn ddigwyddodd i Lazarus fod yn wers i ni. Gwers bwysig yn pwy ydi o a sut mae o'n achub. A sut mae gariad a'i ofal o yn dragwyddol.
Ac felly bod o am i ni wybod yng Nghrist bod na atebion hyd yn oed i'r pethau da ni'n meddwl dwi'n methu delio â hynny. Hyd yn oed marwolaeth. Felly cofiwch, da ni'n sylwi bod Iesu yn dangos i awdurdod dros farwolaeth y fama, ond ar yr un pryd mae o'n dangos i dosturi tuag at deulu, mae o'n ffrindiau fy nhw. A hwnna di'r cyfuniad da ni i ddal gafal arno fo'n de. Mae Iesu yn arglwydd, mae Iesu wedi concro marwolaeth, mae o ar ei orsedd, wrth gwrs i fod o, ond mae o'n tosturio. Ac mae o am i ni droi ato fo pan yda ni yn wylo. Pan yda ni yn colli pob gobaith am yn sefyllfa ni neu am yn hanwyliaid ni. Mae o'n yn caru ni yn enwedig pan yda ni'n diodda a pan yda ni'n teimlo bod ni'n methu cario ymlaen a bod yn ffydd ni yn wan. Cysgod trist marwolaeth. Iesu yn caru y teulu yma yn ei hangen. Yn drydydd, da ni'n gweld bod Iesu a darlun llawer mwy na'r teulu bach yma yn ei hangen. Mae o'n gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd. Mae o'n gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd a mae o'n deud wrthyn nhw, dwi isio chi ddeall pam mae hyn wedi digwydd. Ydych chi sylwi, just cyn iddo fo alw Lazarus o'r bedd, mae Iesu'n gweddio. Ydych chi sylwi be oedd o'n ddeud? Just cyn iddo fo alw Lazarus i'r bywyd nad oedd ganddo fo yn barod achos bod o'n y bedd. Ioan 11, adnodau 41 a 42. Cododd Iesu ei lygaid i fyny a dweud, o dad, rwy'n diolch i ti am wrando arnaf. Roeddwn ni'n gwybod dy fod bob amser yn gwrando arnaf, ond dywedais hyn o achos y dyrfa sy'n sefyll o gwmpas, mwyn iddynt gredu mae ti am hanfonodd i. Mae Iesu am i'r bobl yma weld gogoniant Iesu Grist ac ymddiried yno fo. Ac mae atgyfodi Lazarus yn rhan o'r amcan yna bod y bobl yma mynd, hwn di'r Meseia. Hwn di mab Duw. Hwn ydy'r un sy'n gallu rhoi gobaith i ni yng nghanol cysgod trist marwolaeth da ni'n ei weld o'n cwmpas ni trwy'r amser. A di o ddim yn syndod na di. Achos sawl gwaith mae'r Beibl trwyddo fo i gyd yn deud wrtho ni, cyfyngedig ydy'n dealltwriaeth ni o beth sy'n digwydd. Chydig iawn, mae'r clyfrau hwnna ni'n wybod am beth sy'n digwydd yn bywyd da ni'n hunan, ac yn sicr beth sy'n mynd i ddod. Eseia 55 sy'n deud, Duw yn deud trwy'r proffwyd, oherwydd fy meddyliau i, nid fy meddyliau i yw eich meddyliau chwi, ac nid eich ffyrdd chwi yw fy ffyrdd i. Fel y mae'r nefoedd yn uwch na'r ddeiar, y mae fy ffyrdd i yn uwch na'ch ffyrdd chwi, a meddyliau i na'ch meddyliau chwi. Da ni'n gallu trystio yr hyn da ni ddim yn wybod i'r arglwydd Iesu. Ac mae o di mynd dros ben llestri os liciwch chi mwyn dangos i ni y gallwn ni drystio'n hunin iddo fo yn y diagnosis diweddara, yn yr tor perthynas, yn y colli gwaith, yn yr apwyntiad yn ysbyty lle da chi'n meddwl beth sy'n mynd i ddigwydd nesaf. Os da chi yng Nghrist, da chi'n ddiogel. Os da chi yng Nghrist, mae o am i chi weld yn eich angen bod gynno fo bwrpasa dionus i chi yn eich perthynas efo Crist nad ydych chi'n gallu ddeall yng nghanol eich poen, eich ofn, eich crio. Es i gerdded ddoe fyny Cwm Penamnen, sydd yn un ofnadwy anodd i gael eich tafod o'i gwmpas. O Cwm Penamnen i fyny o Fywyd Elan. Ac ar y cyfan oedden ni'n cerdded ar hyd ffyrdd fforestry yn y goedwig. Felly, oedden ni ddim mor ddibynnol â hynny ar y fap. Ond nathon ni benderfynu mynd oddi ar llwybr y ffordd fforestry, fyny ar lwybr at dop o cwm, lle oedd na niwl. Chybod be o'n i ddiolchgar iawn ohono fo yn fanna? Fy app OS, oedd nid yn unig yn deitha fi nid yn unig yn deud beth sydd o'n nghwmpas i, ond lle o'n i yn y map. Achos o'na niwl, ac o'n i'm yn gwybod lle o'n i. O'n i'm yn gwybod os o'na ddipyn ochr arall,
neu os o'n i'n mynd i gerdded mewn i rhywbeth. Oeddech chi angen y darlun mwy yna i'ch atgoffa chi, dyma lle wyt ti, ti'n iawn. Dyna mae'r Beibl yn ei roed i ni. Da ni newydd ganu dyma Feibl Annwyl Iesu. Dengys hwn y ffordd i farw, dengys hwn y ffordd i fyw trwy adnabod Iesu Grist. Da chi'n trystio Crist yn eich sefyllfa chi heddiw. Diolch ots pa mor gyfyng a phoenus ydy hi. Meddyliwch am Martha a Mair. Meddyliwch am be mae Iesu Grist yn ei ddeud wrthyn nhw. Meddyliwch am sut oedd Iesu yn gweddio. Diolch i ti am fy atab i, mwyn i'r bobl allu gweld pwy dwi, mwyn iddyn nhw ymddiried yna i credu mai tydi am hanfonodd i. Ac yn anola, wrth gwrs, mae rhaid i ni orffan hefo awdurdod a buddigoliaeth Iesu dros farwolaeth. Mae yna rhywbeth bron nad ydy o'n yn gomedi, does, ar ddiwedd yr hanes, lle mae Iesu yn deud, symudwch y garreg, a mae Martha yn deud, bydd o di drewi ebyn nhw'n. Mae di bod yna ys 4 diwrnod. Wel, dyna reality. Ond mae Iesu, gweitha hynny, y cwbl mae o'n gorfod wneud, ydy galw. Ar ôl iddo fo weddio, adnod 43, ac wedi deud hyn, gweiddodd a llais uchel Lazarus tir dallan. Daeth y dyn a fu farw allan, ac ond bod chi'n ama, dyn a fu farw oedd o, yn arfer bod, y dyn byw ydi o rwan, daeth y dyn a fu farw allan, a'i draed a'i ddwylo wedi rhwymo lluniau a chadach am ei wyneb. Dywedodd Iesu wrthynt, datodwch ei rwymau a gadewch iddo fynd. Dyna'r cwbl oedd angen i Iesu wneud, deud y gair. Ac mae Lazarus yn cael ei godi i fywyd eto. Nifer o weinidogion di deud dros blynyddoedd, dwi'n siŵr bod chi wedi clywed. Mi oedd rhaid i Iesu ddeud Lazarus tir dallan, achos oedd gynno fo'r awdurdod i godi pawb o'r bedd. A da chi'n meddwl am y darluniau da ni wedi gael o Iesu dros y gyfres yma yn edrach ar y disgrifiadau am y fi yw, penod 10, Ioan, be mae o'n ddeud am y bugail? Y mae'r defaid yn clywed ei lais, a cyntau'n galw ei ddefaid ei hun wrth ei henwau. Lazarus, tir dallan. Mae o'r rhoi bywyd i Lazarus. Mae yna wyrth rhyfeddol, mae Lazarus wedi cael ei rhyddhau o gaethiwed marwolaeth. A be di hyn i gyd? Arwydd o pwy ydy Iesu Grist, ond arwydd gobeithiol i chi a fi hefyd. Os fyddwn ni, pan fyddwn ni yn marw, ond i bai bo Iesu'n dod nôl, pan fyddwn ni yn marw, da ni'n fyw os da ni wedi credu'n Iesu Grist. A da ni'n fyw mwyn i'n cyrff ni ddisgwyl i'r alwad yna i ni godi eto, mwyn bod wedi dod yn gorff ac enaid unwaith eto i fod yn y nef newydd a'r ddeiar newydd efo Iesu. Fo sydd ar awdurdod. A da ni'n ymddiried yn hynny, ond da ni'n ymddiried yn efo achos da ni'n gweld mi nath o atgyfodi Lazarus, ond o'n atgyfodiad mwy i ddod yn doedd. Mab y dyn i hun, nid 4 diwrnod fi oedd yn y bedd, ond 30. A mae o'n codi yn fyw o'r bedd, wedi concro marwolaeth, wedi delio â phechod unwaith am byth, i fod yn flaenffrwyth i chi a fi sydd yn credu. Gan bod o wedi mynd o'n blaena ni, mae gynnon ni y sicrwydd y byddwn ni'n cael dilyn fo. A bod lle mae o. Os da chi'n mynd at y doctor, mae yna lot o bethau weithiau da chi'n gofyn iddyn nhw am help hefo nhw. Ond swn i'n tybio, os ydych chi mewn poen, ella na y peth cyntaf newch chi ddeud ydy, mae rhan o'n nghorffi yn brifo, neu di stopio fo rhag brifo. A mae yna feddyginiaeth sydd jyst yn gwneud hynny, does? Mae'n lladd poen. Felly, da chi ddim yn teimlo yr symptoma os liciwch chi. Ond mae meddygon
yn mynd i fod yn deud, ond dwi eisiau mynd i wraidd y broblem. Nid jyst cuddio'r symptoma sydd wyt ti'n teimlo, dwi eisiau delio hefo'r achos sydd yn creu y poen yma yn dy gorff di. Mae gen i Iesu'r awdurdod i godi Lazarus yn fyw o'r bedd, ond trwy farwolaeth o, mae o'n delio unwaith am byth am achos marwolaeth yn y byd yma. Pechod. Wrth iddo fo dalu'r pris am yn pechod ni ar y groes, mae o wedyn yn rhyddhau ni o'r caethiwed yna i bechod, ac mae o'n concro drost y gelyn ola, sef marwolaeth ei hun. A dyna pam mae'r addewid sgynnon ni fel Cristnogion am fod yn byw am byth hefo Duw yn addewid cyflawn. Mae'r holl elynion wedi cael i delio nhw. Mae'r holl hen bethau sy'n pwyso na ni rwan wedi cael ei sgubo i ffwr trwy fuddugoliaeth Iesu. Mae yna lyfr enwog gan hen Biwritan o'r enw John Owen, a mae'r teitl yn wych. The Death of Death in the Death of Christ. Mae o'n ddisgrifiad arbennig ynglyn â sut mae marwolaeth ac atgyfodiad Iesu Grist wedi sodro marwolaeth unwaith am byth. Ac felly galwad fawr yr Efengil ydy nid mae eisiau chi wneud y pethau yma i gyd mwyn gwella'ch sefyllfa. Galwad fawr yr Efengil ydy trystiwch yn yr un sydd wedi concro marwolaeth trwy farw ei hun ar y groes, trwy godi'n fyw o'r bedd ei hun. Be da ni'n neud efo hyn i gyd? Wel, yr her fawr trwy Efengil Ioan ydy, sut da ni'n ymatab i'r arglwydd Iesu? Da chi'n ymddiried yna fo? Da chi'n gweld Iesu fel yr unig un fasa'n gallu delio â marwolaeth? Fasa'n gallu rhoi bywyd tragwyddol i ni, achos na fo ydy'r unig un sydd wedi troedio'r ddaear yma ar fath awdurdod, ond sydd wedi bod yn barod i ildio i fywyd mwyn i ni gael bywyd trwyddo fo ac ynddo fo ei hun. Ni'n mynd i orffan hefo yr adnod yma. Pan da ni'n meddwl am Iesu ac yn meddwl am yn cyflwr ni'n hunain. Iesu di'r un sydd wedi dirymu marwolaeth a dod â bywyd ac anfarwoldeb i'r golau trwy'r Efengil. Mab y dyn, yr atgyfodiad a'r bywyd. Yr un yr oedd Lazarus wedi gallu gwrando ar ei lais o a dod yn ôl o'r bedd. Yda ni am ymddiried yn efo. Yda ni am roed yn bywyda iddo fo, gan wybod bod gan efo'r gallu a'r cariad, bod o wedi cyflawni'r gwaith drosom ni. Ac mae o'n yn galw ni trwy'r Efengil i brofi y bywyd tragwyddol sydd ond yn dod trwyddo fo. Dwch ni weddio. O arglwydd ein Duw, da ni wedi edrych ar hanes dirdynol, lle da ni'n gweld cysgod ffiadd marwolaeth. Ond da ni'n diolch gymaint arglwydd Iesu, sut o'r benod yma da ni yn gweld pwy ydy'r un da ni'n troi ato fo, yng nghanol yn pechod, yng nghanol yn tristwch, yng nghanol yn ofn a'n cwestiynau. O arglwydd, trigar ha wrtho ni. Cysura ni, cywira ni, ti sy'n gwybod beth da ni angen. Ond helpa ni fod fel Martha, ar ôl clywed mai ti, Iesu, ydy'r atgyfodiad a'r bywyd a'r cwestiwn a wyt ti'n credu hyn, nath atab yn gadarnhaol, ydw i farglwydd. Yr wyf fi'n credu mai tydi yw'r Meseia, mab Duw, yr un sy'n dod i'r byd. Ysbryd Sanctaidd, helpa ni'n yn gwendid. I blygu, i ymddiried, i fod yn ddisgwylgar ac i dderbyn yn ddiolchgar. Gna hynny'n yn plith ni, ond arglwydd galw a pobl sydd ddim yma. Pobl da ni wedi bod yn gweddio amdanyn nhw, pobl da ni'n dod ar eu traws nhw. I brofi y bywyd tragwyddol hwnnw sydd ond yn dod trwy danwyl fab. Clod i'w enw. Amen. Da ni am orffan bore yma.
yn canu am yr arglwydd Iesu trwy fuddugoliaeth ar y groes, trwy'r bedd gwag, a gan orffan yn myfyrio ar lle mae Iesu rwan a be mae o'n ei wneud. Gwel ar y croesbryn acw, gyfiawnder mawr o ned o'i thineb a thrigaredd yn gorwedd mewn un lle, a chariad anfesurol yn awr i gyd yn un, fel afon fawr lifeiriol yn rhedeg at y dyn a'r pennill ola, y mae ef heddiw'n eistedd ar ei orseddfainc fawr yn arglwydd ac yn geidwad, i weiniaid gwael y llawr ni yn gwendid. Ei hun mae'n llywodraethu y dymder mawr ar nef, a therfyn eitha'r ddeiar sydd dan ei ofal ef. Diolch. Clywai slais uchel o'r orsedd yn dweud, wele, y mae preswylfa Duw gyda'r ddynoliaeth, bydd ef yn preswylio gyda hwy, a byddant hwy yn bobloedd iddo ef, a bydd Duw ei hun gyda hwy yn dduw iddynt. Fe sych bob deigrin o'i llygaid hwy, ac ni bydd marwolaeth mwyach, na galar, na llefain, na phoen. Y mae'r pethau cyntaf wedi mynd heibio. Diolch i ti, o Dduw, sanctaidd a thragwyddol, bod yr arglwydd Iesu wedi cyflawni y gwaith. Atgyfnertha ni yn y gobaith y cawn ni dadnabod di, bod hefo ti, a bod yn y nef newydd a'r ddeiar newydd honno. Diolch am dy ras ac am dy gariad. Byw ha ni i fyw er dy glod di. Chos bod ni'n gofyn hyn yn enw Iesu Grist. Amen.